Azul, ɛeslama-nwen. Est-ce que tessnem umi qqaren le rêve américain neɣ xaṭi? Ass-agi ad ken-nawi, ad wen-d-nesneɛt yiwet lḥaǧa jamais teẓram-tt. Ad nruḥ ad nqelleb ddheb. Aha newwi tibasanin, tiɣerbalin, nerra-tent daxel tberwiṭ-nni, nefka-yasen lqeḍ i tḥewtiwin-agi. Ad nṣubb tura ɣer yeɣẓer. Aql-aɣ nersef-d a la famille, attan Suzy, ad ɣ-tesneɛt abrid, di lḥedd-nsen i yella yeɣẓer-agi. Ad nruḥ s ttawil, ahan acu ad tessefham ukli dinna. California qqaren-as Golden State, l'État n ddheb. Deg 1848 i d-découvert ddheb dagi. Suzy dagi ad ɣ-tessefham, ad teqqar ttejra-agi, 200 sna di leɛmer-is à peu près. Ad tessefham akk tesɛa adar dinna, acḥal hrawet et tout. Dagi ad tettqellib acu n wemkan anda ad nestayli, anda ad nqelleb. Tessen ukli, Suzy txeddem am les compétitions. Anywhere. Gold is where you find it. Where you find it. Where you find it. But by the size of Ad this, tessefham ukli dinna. I would imagine down some of this. That look. Trying to force the water to come here so that I Ahan dagi, ad teqqar ilaq ad nkumaṣi ad txedmeḍ qbel tamda. You might need the bigger shovel. S lbala, ilaq ad tilqi cwiya. Ad tekkseḍ xas akken iwɛer cwiya. You get gravels just Tazwara, ur rsiɣ ara les bottes, ur d-gmineɣ ara amek akka tazwara-agi. Mbeɛd dayen. What I'm doing is blocking Ahan this ad off. tessefham dinna, teqqar iẓerr-nni ma t-id-tekkseḍ, err-iten daxel ubidun. Yeah, put the gravel in there. That's perfect. Do this. Right here. Anda kan nella akkagi, taddart-agi neɣ amkan-agi isem-is Cameron Park. Yuska-d rrif di California, bien sûr. Tella rrif i snat temdinin nniḍen, neɣ sin imukan nniḍen. Yella yiwen qqaren-as Colma, wayeḍ Placerville. Placerville-agi dinna i d-ufan akk xilla, xilla n ddheb. Look at that. Dinna, mi xilla i yemmuten, twala les westerns zik ma ttmenɣan bugar-asen, xilla i yemmuten i lweqt-nni dinna. Armi s-semman Hangtown. Mend akken i nettɛelliqen, akken i nettɛelliqen zzman. What we got, I'll show you how to pan. Okay. Ana ma nleḥḥu, nkumaṣ ad njebbed tura. Nesra ṛṛmel, neččar ibidunen-nni. The best thing is called, I call it rock and root. Rock and root. And in here I'm Rock and root. Rock and root. Now I'm feeling root. Well, I'm feeling root from this tree. And that the roots kind of stop the big rocks, and then the big rocks create that void. And then Kan amek i ttqelliben ddheb. Yella umkan nniḍen ibɛed cwiya, seg Sierra Nevada. Din i d-ufan akk les most of the gold, acḥal akken les millions de ounces i d-ufan dinna. Alors, nniɣ-awen-d le Gold Rush di 1848 i yekmaṣa, armi d 1855. 300,000 lɣaci i d-iruḥen ar California kan weḥd-s, gar les Chinois akked les Européens surtout i d-iruḥen. Alors, ça fait plaisir ad tesɛuḍ l'opportunité ad tqellbeḍ akkagi et tout, ad tessefham ukli dinna. Nettat tufa-d xilla i d-tufa yernu tezzenz-it. Rinse 'em. Yeah. Make sure you rinse 'em. California d le state i d amerkanti mliḥ mliḥ. Aṭas i yuɣalen les milliardaires asmi ttqelliben ddheb dagi lweqt-nni. Merkantiyen mliḥ mliḥ, qqaren ttafen-d lqis i lweqt-nni n 1848, xeddmen waḥed 30 dollars i wass. Les miners, les 49ers i sen-qqaren daɣen. I'll take mine out here. There you go. This might be Alors, anda taddart-agi anda kan nella akkagi, qqaren-as Gold, qqaren-as Cameron Park. Teqreb ar Colma, akked umkan nniḍen, akked taddart nniḍen, qqaren-as Placerville. Clay in there? Dinna i d-ufan xilla, xilla n ddheb. You need something like this. Mi daɣen-nni, i lweqt-nni xilla ttmenɣan bugar-asen, xilla i yemmuten dinna daɣen. Nɛedda-d s kra n wemkan akken ad teqqar zmaḥ ar d tinṭelt. That breaks down the clay. And then Wanda ssexdamen am ṣṣabun, llan iɣeẓran anda tella tayraɣt, ssexdamen ṣṣabun akked ccita-agi bac ad tessired iẓran-nni. Okay. I'm gonna show you a shortcut. Look at this, my backpacking one. I don't always do like this. Sometimes I do like this. Done. Done. Quick. Quicker. Yep. Now, if you had a big gold nugget, it may not get through here. And, like, find some of the bigger pieces if there are any. Okay, so, Ad nwali amek i s-xeddmen. I s-xeddmen i le pan, le pan, le pan s l'anglais, s trumit neɣ s teqbaylit d akasrun. You tilt it this way. Ilyan-agi am qqaren akka, dima s-qqaren gold panning. It's gonna get caught on. See the ridges right here? Yeah, I see. If you keep it tilted this way, Han dagi twalam-d amek i nexdem, mi kupaɣ-tt la vidéo-agi, parce que ilaq ad s-neqseɣ cwiya, ma ur d-nufa ara. Ur d-nufa ara. We just throw it back because the flakes will be a marker in the future for us if we want to know where the gold is. You have Ana tettmuqul s la loupe dinna, mais ulac. Ulac. Ulac zzher. Got that backwards. Sunshine. Okay. I saw a piece earlier. Okay. Okay, so, no. No. So you want to go whoosh. See these big rocks right there? You want to remove the big rocks. The biggest rocks that are in here, remove and dig. And we can use a bucket. I can use that bucket. But, okay, so you could do this right here. Yes, there you go. Quartz. Okay. It's almost like you're pre-sorting right here instead of it in your pan. Right? Okay. So you do this. Rinse. Dagi daɣen une autre technique. Nettɛemmir iẓra uɣerbal-nni, ad nesrid, ad ruḥen waman-a daxel ubidun-nni. Back in your hole. That was good. Till 9:30, I think. We've only panned one pan so far. Sorry I was late. I had to go get some of your blessings. It's more of a demonstration talk, you know. Yeah. But it would be nice. I'll try to find a nugget or something to maybe have some content, you know. Boy, look at this. Got it all the tools. Yeah. Yay. You want me to grab you something to eat? Oh, by the way, your bread is amazing. Oh, good. Glad you got some. We saved you some. Actually, more exercise than fishing. Yeah, it is. So, get nice and fit. Tibasanin neččur akken zik, ahan ad nxeddem dinna, tura d nekkini. Akka mu qqaren sif sif ay aɣerbal, sif rrif rrif n wasif, Yasin meskin yerwa lḥif. I Tizi Uzzu neɣ di California kif kif. Even up on the ridges one. Right over there. Okay. All right. If I see, when I do, like the cheater peek, if I see gold, then I'm gonna cover back up, hand you the pan so that you get to be the one to discover it for yourself. Okay? And I won't even show you if I see any, okay? I'll just have you pan the rest of it. Get me that stuff in here with no sorter. Just whatever's in that hole there, put in that pan, okay? And if stuff falls from the sides, it's even better. There's rocks, there's roots, there's grass, okay? And then I'll show you what I do to take shortcuts from all these steps. Because I don't like a lot of steps. I just want to get to the gold. Okay. The airplanes are. You want me to So what I look it for you? Yeah, this pond here, if we're gonna set this up, we do eventually have to move some gravel. Dagi tura ad nseyyi la technique nniḍen, ad ɣ-tesselmed la technique nniḍen, qqaren-as sluicing. Inna tagi n wuzzal i tettwaliḍ dinna, qqaren-as sluice box. Ccɣel n rraya, amek ara s-nsemmi s teqbaylit. Dagi am akken ad txedmeḍ asriḍ. Mbeɛd ad tettḍeggireḍ iẓra, ad ttɛeddin, ad hen-ttawin waman dinna. Ad hen-ttawin waman, ddheb ayen teqlen ad yewqeɛ di rrayat-nni, am akken i wen-d-sfehmeɣ. Ad tessefhem din. Yes. And I've left my phone behind a couple of times because usually my pants don't have pockets. Yes. So Underneath it? Ideally, you would have gravels. But see, this here is in the way, so I have to remove this. Try to get it. You know, it's okay to have it angled, but So, this one, maybe you got some rocks here in the way, right here in the way. Maybe this one. Yeah, that one. Yeah. So, and then you take these small gravels and put it around it, and then it won't. But so see this gravel's here. Every time we go to picture, he bends over with his butt towards me. Yeah. Hi, baby. That's what men do. Ready. Okay. Set up here. So it's going straight across like a waterfall, even, not like one way or another. It's good. Dagi yuɣal nbeddel-as amkan. Dagi d-nufa anda leḥḥun waman akken ilaq. Okay. Aywa. Floating down. Yeah. So, filling up this. Teṭṭef-aneɣ cwiya lweqt mi nufa-yas-d amkan. Tura amek leḥḥun waman dinna? Taḍeggar kan iẓra ɣer daxel ad ttewqan. Mi yella kra n ddheb ad yewqeɛ di rrayat-nni. Ahan tura tesṭali bien. Inside the, what we need here, y'all see him? Is this. These are the small pieces, and then it's holding the water. Take it and just go like this, over this way. Now we have this gravels here. Make a trough. We'll make it with ridges, but I prefer to not do the ridges. All you're gonna do is just take it and just start letting some of that out. Ahan dagi ad tessenɛet amek. It looks like it still needs, but yeah, that should do it. It needs moisture and water, but that's okay. Ad tessenɛet amek. See, it's moving here. You're dropping it in. Left side, right side. Okay? Alors l'opération-agi ad terr tagi. Okay, slow it down. Now let the water do some work here. Okay, so let's watch it. Let's watch it. Let's watch it. Because sometimes you rocks and keep moving, okay? Okay. We can kind of do it too, like, and then I'll go ahead and do this. And then if you, ideally, after each one of these little ridges, there'll be, we'll find out. Now, some people would say, "Oh, she shouldn't be putting her hands in there, blah, blah, blah." If it's a gold nugget, it's gonna stay, okay? You know, it can take all day to find your first nugget, you know, or your first, you know, pick. Because right now we're not on the gold, we're trying a new spot. We're trying the non-clay areas. But I have found them right on the surface, so you never say never, right? Are you the only one who does that here in the neighborhood, or there is a lot of people who do? Probably of the people I know, but I know my neighbor now. So then what I'm gonna do then, I'll take this up with us. That way I can take it apart and finish this, and you can have that footage, because this will be what's considered unfinished, because right here, you have to take it apart and the panelets in here. But usually somebody keeps this in all day, you know, all day, and then so that you're not, so you would be doing it all day, and then at night, then you take it all apart, rinse it real good. Grab it. And a lot of times I've lost it because I couldn't wait till later. See how solid. Agi qqureɣ kan din, nniɣ-as mi ara d-naf ciṭ. Ad teqqur mliḥ mliḥ ad nferru. A lot dropping there. I'm just kind of giving it a little bit of help. Okay. It will take the rock. So here's sand, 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 sand. This is what would be. Sometimes I like to just Malheureusement, ulac d acu d-nufa, ad nɛawed ad d-nuɣal. J'espère teɛǧeb-iken la vidéo-agi. Tanemmirt-nwen. Ciao.